Pembuatan pulut versi ulun. Kita susu nih, mangkok kaca, lem tikus. Oke. Sebelum kita kasih lem susu, lengketnya begini nih, tangan. Nanti kita lihat bagaimana setelah dia sudah. Oke. Kita keluarkan semuanya. Keras sangat, cuy. Keras sangat. Benar-benar lengket, cuy. Kita kasih. Saking lengketnya, cuy, masih, cuy, begini di tangan. Nah, sebelum kita kasih lem, dia gitu lengket di tangan. Jadi setelah kita susu gimana? Sudah berhenti kan? Tuh, di tangan. Tidak lengket lagi. Tadi sebelum kita susu, luar biasa lengketnya gini. Terus sampai rata. Tapi di burung lengket, tapi di kulit manusia enggak. Oke. Begini terus. Sampai dia keras. Tuh, sudah nggak lengket lagi tuh. Tadi lengket sekali kan di tangan. Udah nggak lengket lagi. Tarik begini. Tarik. Kasih lagi. Oke. Sampai merata. Kita tarik terus, cuy. Udah nggak lengket lagi sama tangan tuh. Tadi sebelum kita susu kan, wah, susah ngelepasnya. Sekarang udah nggak lengket seperti tadi. Oke. Tuh. Nanti kita coba juga lah di video selanjutnya. Nanti kita coba langsung. Tuh.
di kuku. Oh, udah nggak lengket lagi di tangan. Tarik tarik sampai rata. Kalau sudah jadi, bisa kita rendam nanti di air kah, rendam di air. Kalau kita mau kita pakai baru kita ambil lagi, bisa dipakai berkali-kali gitu. Tuh, tuh lengket tapi gimana ya, nggak nempel sama kulit kita gitu. Nah nggak merusak bulu jadinya. Nah tadi kan sebelum kita kasih getah susu, wah, lengket tangan kanan tangan kiri ini. Tuh tuh bisa lepas di tangan. Oke, tuh tuh bisa lepas di tangan kan. Nah ini nggak ngerusak bulu nih. Oke, begitulah tutorialnya. Nanti kalau yang mau kita pakai kita belitkan aja di misalnya nih batang kayu, kita belitkan gitu. Oke, oke, itu aja tutorialnya. Selamat mencoba.